kula di oro Biba na mi porta mi por biba rumite. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente, awe den nos programa mi ta kombersá ku un persona ku tabata kaba anteriormente den nos programa Herencia ku ta Dufi Martijn, Rudolf Martijn. Awe nos ta bai trata un tópiko ku anteriormente no a bin dilanti den nos entrevistanan kuné. Nos ta bai hopi profundo awe riba prostitushon òf manera nan ta bisa awendia e negoshi di animer meisjes, ta un di e ekspreshonnan ku nan ta usa. Pakiko pasobra Dufi tabata un persona ku na 1968 a kuminsá ta trese e mi yama nan animer meisjes fo'i Kòrsou pa operá na Boneiru. Nos invitado awe den e programa Herencia ta Dufi Martijn, Rudolf Martijn. Dufi, bo bini den e programa manera mi a introduci awor e algo di papia cu bo. Nos a haci caba na radio pero awe mi ke grab'e pa e cos aki ke ta pa historia. Prostitushon. Pasobra kon ku bai binti un kos ku ta tabú i no ta gusta papia tokante prostitushon na Boneiru òf prostitushon mes en general. Pero abo a hunga un ròl den historia di prostitushon na Boneiru. Sí, korekto. Pa mi bisa frankamente boy, un saludo na tur hende ku ta skucha. Ami ta te prome unu ku a disidí di bini ku e tipo di damsnan aki, pero ami ta bisa ta kuenta di start ku prostitushon. Pasobra pa mi, pa mi, mi bisa frankamente prostitushon ta ora bo ta muhé ku un hòmber kasá, anto bo ta laga bo kasá òf bo bo señora na kas, anto bo ta kore bai riba kaya ku otro hende, bai sali keiru, hasi bo bo bagamunderia. Esei pa mi ta prostitushon. Loke ta pasa ta Ku un isla no manera Boneiru aquel entonces ta tin un trabounan grandi ku web tabata hasi ku koba kaya kesei nan ke mendi tin hopi trabou hopi kiko anto bo ta mira ku ya e hende hombernan ku ta soltero no tin un manera di distrai nan mes ku kos e ora mi di laga mi wak ke por pasa pero E kos ka buta mi drenta den henter e ko'i ta defunto Nechi Christian. So Nechi ta deputado pa Partido Democrat. Anto Nechi ta tin Teatro Oranje. Korekto. Anto Nechi ta kere dal Teatro Oranje un fèrf. Anto el a bin serka mi, pasobra mi tata kaba muri, pa bin kumpra fèrf. Ma mi di ku Nechi bo kabes mester ta loko, un ambu deputado mester sinta den kantor. Anto ora ami ta tuma e contract over, mi ta bende traha ke verf ku tur e kos, mi ta kobra un suma pa el a grita ari, por nan ke ta hasi ku su hendenan. Mi ta supone ku su hendenan ku ta traha na gobièrnu mes. Tempu den tur kos ta posibel. Tur kos ta posibel. Anto ora e di bo sa kiko si, mi tin un bar den den teatro einan ku bo ke mi ta hür ku bo ku ashen florin pa luna, bo ta tum'e? Mi di kuné ban ban wak e promé. Anto ora nos a wak disi, ora mi di mi ta tum'e. Kual era? Parti nort òf parti sùit? No, den dilanti. Den dilanti. Sí, caminda ta drenta bai den teater, einan. Ora e mas dicidí tumele cu guts. Pero bo ta tin idea caba e ora kico bo ta opera No directamente, no directamente. Ta kere start eso e ruman muhe di mi nan mes di cu mi nan mes por sigui cu e negoshi, no mester ami seca asina, ta pisa mucho no. Ok, e ora ei mi a bai wak e lugar, mi a gust'é, mi di cu nechi mi ta deal. Ora ku e duna Nechi su kuatroshen florin, bai mi resibo. Ora ei nos a kisa bai saka Luciano, tempu ei ku bo sa kaminda ta Digicel ei. Bai einan Luciano todei ta ta ku Jesse Herrera. Enton einan mi a tuma un par di kos, ta tin bon nòmber, mi por haya kredit. Mi a tuma un bòt di ròm, un bòt di whisky, mi a tuma kai serbes ku kos. Bo ta den rèki no, e lugá mira manera un shap, bèrdat. To ya, warda e hende nan, e piskadónan ta bin tardi bin kumpra ko, bebe ko nei, pero e ko ta manera ketu bo sa, paso ni nada, ken ta bin Bonaire e tempu ya hopi Debrot ta bin di Ruba. Boy Debrot. Si, ta bin, anto e ta bin bende su bibidanan. To e ta pasa tur lugar, e topa ku mi tambe den Oranje Bar, e di ku mi, bo sa kiko, bo por trae un bar manera bo ta hasi kinan, anto sin ni muzik. Mi di ku mi, bo sa kasualmente Buchi de Jong A ofresé mi buta chu bòs ku kone ei, anto te buchi mi ta keda ke yabi pa bin kontrolá kuantu sènt tin e kopi bai kuné, ta dami un par di sènt pa mi di ku mi, oh, ta asina e negoshi ta bèrdat, pero mi ta manda un chu bòks pa bo. Mi di ne, pero meneer Debrot, ami por paga chu bòks awor aki. E di, bon wòri ke esei chu bòks mi ta por paga su mes. Mi di, oke anto. Sin sa nada, un dja, despues un siman, Kon yama e Shon Bubu e veneciano ta bini ku den pick-up ku jukebox asina mester a bek pick-up ku kiko buska hendenan ku ta sinta rond pa bar luga jukebox a yega Boneiru. Nos a buta jukebox den bar ora e Debrot a bini dan. Despues di un dia dos Debrot a blo na Boneiru el a bini di ku mi el a trese un par di disco pa mi ta di Antonio Aguilar. Anto ku Mingel Aceres Mejia. Pero e dos rancheronan ei por a buta den, pasobra mester kumpra hopi sèn na disko, no, e disko chikini. E ora ei ya e teinan, anto e di ku nos aki ku mi tin brandy tambe, mi sa bo ke kumpra. Mi di ku e ya, mi por kuminsa ku tantu kos. E di no, mi ta manda djes kapa bo. Mi di pero bo bin otro luna bin kobra, bo ta mi bende nan ainda. E di bon wòri mi yu, bon wòri. Konosé bo bon. So ta conoce Julio mi tata cu di Ruba. Basta edad e ta of? E por ta tin e tempo e por ta tin su cincuenta y pico aña mas. E ta relativamente young e tempo. Si. E ora ey ya Jukebox a yega, nan bin cobra mi flete, mi ta a paga flete, asi tuco, nos a buta jukebox cu con ey, muziek ta toca y nan ta dal nan beter cu con ey, e ora mi a cay riba e idea bo sa. Si bo tin alcohol, bo tin musica, e unico cu falta ta un dams. Ora ei, mi a warda un siman, con ei mi a dicidi core bay Corsou. Pero prome cu esei Dufi, na tin niun hende ki na Boneiru cu tabata tin, manera bo ta bisa, dams den nan barrio? Te cu asina leu cu ami ta sa, no, pero mi a tende di otro hende cu ta bisa mi cu Julian Reyes ta tin algo asina, un o dos hende scondi na Mentor. Pero mi ta comprende dicon mi cor a huur e lugar cu Julian Reyes. Mi por com te mi por comprende dicon. Pero Aris ta bisa cu Liberty Bar tambe ta tin. Si, pero tempo di Buchi de Jong cu Liberty Bar, mi por bisa francamente, ami no a presencia ni. Ta despues. Ni tende, no. Por ta e mesun temporada ni, pero mi no a, mi no sintié ni miré Ku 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 Liberty Bar ta tiende. Por ta e ta tin mi no sa. Solo menshoná tambe Perez. Perez. No, Perez ta bin hopi despe. Hopi despe. Ok. Ami bo bo pensa den e direkshon ei. Enton manera Si, te ora mi bai Kòrsou, anto mi amigu na Kòrsou ta ta Penshon Gloria, Moy Montanes. Segun mi ta seka Moy nos a kombersá ku e di Dufio, bo sa kiko mi tin dos dans, damita bunita yega aki San Domingo awe. Mi di, oh, chèns di ser konosí ku nan. Moe di ku mi komo laga el a bai bati man yama hende nan nan bin dos mucha muhe bunita nan sera konosí ku mi sa ku nan nòmber ta bèrdat si o no mi nan ta yama Miguelina e otro nan ta yama Lucia nan ta ègt nèchi mucha enton mi ta tin mi sènde mi sa ku nan por ta tin den kare di binti piku 22 25 aña ni. No ku mi ni na ya ata nan ta na Kòrsou kaba den penshon Gloria ke men di Si ami no bin ku nan e anochi nan lo start nan kem'é nan na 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 penshon Gloria tòg. Bo komprendé? Ora ei mi di ku nan si boso ke bon Boneiru, nan di kon por laga nan ke bai Boneiru? Tur hende ke nan ke nan ke nan ke dibertí, nan ke sali. Ora ei Moy di ku mi no tin problema ku nan bai Boneiru. Anto ya, nos a bin Boneiru, yega aki ku mi ta kere ta konvèrta bula e tempu nei. Nos a baha aki nan konto den den mèrdia nei. Ora mi prome camino bai turista mi ta cana cu neda. Dos turista mi tin. Mi no tin di prostitucion. Si mi bai turista biro sa camina cu tin e mi capsula e tempo ey. Ey bo ta tin turista biro bai sa Nicky Trump. E sera consi tur hende bula bin dilanti abri sili tur a core bin mucha dufi cu dos mucha muhe bunita aki. Nan a core wak. E mi di nan cana den caya mi bai den caya ney. Nos a cumpra un par di bermuda short. Nechi. Alblief? Na unda? Na un di lugar nei, bo sa no ta kòrda ta kua. Ke ke tempu ei ta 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 Olga nei ta tin lugar den kaya nei. La Sonrisa nei. La Sonrisa ke Sentro nei. Si. Anto ora ei nos e muchanan a kumpra un par di bermuda short. Anto nos a nos a bin. Bo sa. Ora bo ta kana den kaya ya e. No, tur hende kere den hòmber dufi ku dos mucha muhé masha bunita ta kana den kaya. No, yu hende sa nèt nèt nada. Ami so sa mi intenshon, anto mi a sinta splika nan ki ta e plan ta ku kon nan di masha bon plan, nan ta koperá ku mi, dos dams ei. Oke, ora e anochi seis or, seis or mi di nos ta bai Oranje Bar. So ya e dia, ya e dia ei ban hür e lugá kaba serka Clovis Marchena. Caminda bo sa ta hotel Centro ei, di un cas bieu ben ta abao ei ta di Clovis Marchena ta, mi ta corda cu fe tempo, si ta primi mi mama, fe de tempo aya ya mi ta mi so caba enton mi a hür e lugar ei, no cu e intencion di tin nada pero di un lugar pa mi biba priva mi so, enton mi ta tene ora nan a keda se camino, nan a keda se camino, prome dia si nos a bay cumpra cuminda cu cone pero despues Mi di ku nan, Boso bai na Kultimara, ten Clive Marchena den Kultimara. Anto ora nos a kumpra koi kome, nan mester kushiná. Decha nan sankochi ku nan kiko nan kone, anto nos tur ta kome. Ta kome bon ta dufi. Kome pa laga. Anto e ora e atardi seis ora ei, nos a bai Oranje Bar. Ora bar tin tur kos, tin su par di rum, par di serbes ei den, no no kos pa pa bende pasobra bo tin e dams ei, gewoon kos normal. Oke, porta ta habrí. Tur hende por drenta sali, buta Antonio Aguilar canta Aunque me cuesta la vida que kiko cu coy mama n'e grita y nan hendenan tur ta bin wak despues nan ta bisa e dames nan bo sa kiko son sali cana para pafor riba stoep y ke cosa nan bai riba caya asi cu coni e e hende ta yega mucha hendenan ta yega den dos serbes y ke shon ta bebe y hende Puntra nan ke ta bebe boso brinda nan. Pero no ku tin nada di prostitushon, ta dos dams turista nan tin mag di ta den kua bar ku bo ke, drenta sali, sinta, bebe ku ken ku nan ke pasobra ta libertat tin tok. Nan dal beter ei nan ta pasa nan riba muchanan Bo sa ami no ripara esei tampoko ni e muchanan tampoko lo no ta permiti el. Pero hendenan ta mi dal nan beter kombersá ke muchanan ku kiko nan por ta dufi ki mester hasi ku nan. Mi di ku nan sa ta los loke bo ta hasi ta korekto. Treat nan, bebe, kanta huntu ku nan, kiko eseinan. Si, pero kon nos ta hasi sali ku nan idea e wanta un ratu? Kuenta di salimentu si mi ta den. Si tin salimentu, papia ku nan weta ki ta pasa. Mi ta den kuenta di salimentu. Pero mi ta tin un dos hende bon ta yuda mi si Candido Yanga. Anto ku Popo Asido nos ta yam'é. Popo Yanga. Popo Yanga. Ki na ròl ta ta Popo ku. Nan ta tei pa den kaso di emergensia, Candido ta yuda mi den bar. Popo. No uitsmijter. No, no, Popo no si Candido tambe por ta ta uitsmijter. Anto Popo mas bien ku ta duna bo servisio, ta kore outo i baba aki, baba aya, trese asina. No, no, di mes nan yega no, ora nan tende ku na Oranje Bar tin muhé. Ora nan di Boneiru nan kiko, Oranje Bar tin muhé, tur nan ta bira di kabes. Ok, pero no, ami mes no a permití nunka prostitushon. Hende nan tei, nan tin derecho tei. Pero bo kabes, laga nos ser franko. Si den mi kabes mi tin ku hende nan tei, nan tin ku mira kon nan ta gana nan sèn, pero ami no tei pa skrufa esei, kòrda ku prostitushon ta prohibí. Pa lei, bo no tin mag di prostitushon riba e lugarnan aki. Ke mende ami no por bai grita kon di prostitushon kurpa habri asina so di. Ke men bal yega na un deal ku nan ta, ya, nan ta idea, nan ta keda seka bo, o despues ke men ban di salimentu, kon nan ta regla esei? Nan ta, nan ta pidi mi ku nan por sali bai dal un keiru ku bo Antoine un ratu. Mi di, ami nin problema, bo dal un keiru no. Pero den keirumento mi no sa ki ta pasa si, pero mi ta sopone si kiko lo por a pasa. Ki bo ta supone ku ta pasa? Nan ta tin relashon? Nan lo ta tin kualke relashon. O na unda? Ta tin lugar ki nan. Esei si tewe mi no por bisa. Den outo. Tewe ami no por bisa unda nan ta bai. Bo puntra nan nunka? No, nunka, serio. Echt mi no a puntra na nada pasobra mi no ta ke mete la pata den e asunto ei. O ki ora nan ta sali? Durante ku e bar ta habrí òf Durante ku e bar ta despues? habrí nan ta sali bai bin. Pasobra despues dje dos or si mi ta bisa nan mihó nan keda pa nos bai drumi pasobra kon ku bai bin nan ta huntu ku mi anto mi mester ta un tiki responsabel ku nan si. Anto asina nos a keda pero despues e notisia keda kore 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 te ku el a yega banda di hotel Boneiru nei. Ta tin yen Canades ta bin aki, etcetera. Nan ta bin un plaka, no? Sí, nan ta bin un plaka akinan. Anto a bin un guy ku ta rule casino, nan ta yama Panameo. Panameo, mi sa ken nan a trese Panameo serka mi den Oranje Bar ei sinta. Pero esun a bisa e Panameo aki bai ta despe pasobra e nenei nan di bai a yega hunto ku mi, nan a disidí bai. Ora nan a bai, Ora nan a bini bek, nan a bini ku mai tres kuater mas ku ta prima, ku hartu prima, asina nan ta bisa mi. Anto mooi ta duna nan senso, bo tin ku presentá sèn na imigrashon, no? Dominikano nan ta? Dominikano, si. Bo tin presentá sèn na imigrashon, anto nan ta haya shete shen sinkuenta florin. Anto mi ta tuma ese kanan, anto mi ta mooi ta hay'el bek despues. Un bòrt. Pa un, pa imigrashon, no? Pasobra nan mester keda tantu, turistanan ta. E nan por a keda kuantu tempu? Esun di mi nan ta keda tres siman. Ta spera ku sa trese mas. Si, ami yega te ta tin te diesinku. Anto nan ta keda. E nan mes, den kas e mes. Den kas, diesinku hende den kas. Si, ta tin kamer, kunsa skòt kamer ku koni. Nan ta drumi bon, nan ta pasa bon, nan ta bai kumpra nan kos na Kultimar, drechi kumida, nos tur ta kome. Pabia di imigrashon, bo ta bisa ya ta tabata legal. E hendenan ta yega Boneiru Legal. supermente legal. Pero mi ta kere, mi ta asumi ke ta un sumpia si den wowo di imigrashon, pasobra nan ta bisa ya legalmente nan no por hasi nada Si, kontra. pero bo sa kinan ta hasi Joe Catalina? Joe Catalina ta reshèrshe la muri. E nan ta bin sita den Oranje Bar Pa nan buska modi. Nan ta bisa koe betrap e hendenan op heterdaad. Esei ta ta nan mester a logra ku nunka nan a muri bai sin por a logr'é. Ta nan trabou si. Mi ta kome di nan trabou. Pero bo sa kon nan ta ta buta ke kos ta ke pega ku nan dos e ku ku Martina. Martina ta esun ku ta kasá ku yu Mauricio Marchena ku Bertha mi ta kere. Nan ta drenta sinta nan ta pidi un ponche cuba tripel. Sa bote ponche cuba nei, tin cu kibra ijs, tira den nan, anto yene e cup ta yena te na rand cup e djes ons ein, te riba. Anto nan ta djis hiba e boca bole buta abao, hiba e boca bole abao, keda sinta nan ta di djeros or di djanochi ta bati. Pa nan djis mira ki por pasa. Pero nada no por pasa Pero ki nan ta verwacht cu por pasa? Pasobra ya e muhernan ta sali si. Si, e muhernan ta sali, Nan ta bai anto nan sa unda bai paso si e nan ta tin nan lugar ku popo na e kaminda nan ta bai e reshèrshe nan no sa ke mende no bale la pena pa nan pa sali kore tras yu hende ni nada ke mende nan ta sinta den dibertí despues nan mira ey e señora bai djis el a bin bek a ata el a bai ku bòi ata el a bai ku dufi tin un kos straño ta pasa. Bo ta amo mes a bai ku nan? Ablief? Bo ta bai ku nan tambe? Ami nunka, no, ami, si, si, ta bai keiru ku nan, ku kone. Nada mas? Si, nada, nada otro. Mi ta soltero si, no. Pero bo por hasi e tòg? Si, klaro, ta ta keiru ku nan, no, mi ta tin dos boto, no, Kataflòk ku Colored Queen. Anto mi ta drecha Kataflòk e tempu ei na Lac parti norte ei. Anto djadomingo mainta mi hende nan huntu ku mi, popo, Candido, ke mucha nei, nos tur a bai ku koi bebe, koi kome, ku kone ei, pasa dushi na laka ya, nos a keiru ku e señoranan den boto, nos a pasa un bida hopi dushi. Anto despe a drenta Panameo den wega. Ken ta Panameo? Panameo ta un gai ku ta rul kasino pa Bot Suite of ken den den ei. Anto Panameo bini, Panameo di, bo sa kiko ta pasa? Dje sa inke bin kende nei despues ku bar sera den den kasino. Mi di nan mi tin problema pero ki te ki ki mester hasi so bai hasi kasino hasi kiko. E di no djis pende nan ku ta hunga plaka mira dams mira kiko ku kone mi di ok mi tin problema. E di no mi ta duna kada un dies dòler pa nan por hunga roleta ku kiko kanda so e kuenta kanda buska hòmber abierto ei esei si no ta eksistí. Nan ta stay ku ke por ta tin hende ta ta take chance ku nan. Nan ta sali bo komende. Ese tempu mi ke ku den casino mi den den hotel Bonaire mi nan ta tin kamer. Den tempu di gloria den negoshi ta hotel Bonaire tabata. Hotel Bonaire si. Anto asina. e bida ta bai. Nan nan ta nan a gana nan bon sèn i ami nan ta paga mi 30 florin tur dia pa biba. Pa keda den e kas? Den kas. Mi ku paga gas i awa, koriente, tur eseinan. Bon, e hendenan a kuminsá bini tambe na Bonaire. Ke men ta bisa despues ta ken hende ta den. E di tur kaminda ta den. Lo kai ta kalor si tufi. Si, anto e ora ei Tin hende Bonaire bai kuminsá na na polis ku ke gobièrnu ke esei nan bai reklamá ku hendenan ta laga tur nan salario di wikènt ku kinsena ke kos ei keda den Oranje Bar. Mi di ami ta kita sèn fe hende den Oranje Bar, mi a bisa e polisnan. Anto ora Catalina na ke mes di ku esaki ta pasa. Traha un porta, anto sera e lugá. Anto si hende habia drenta ta riba su mes responsabel habia drenta, no ta por falta. Pero ku e ta straño, no? Polis komo si kontrolá e situashon, Ta nan siña mes be ta wega. traha un konseo. I nan mes ta siña, Di si. komo ta kere nan tabata hasié? Mi ta kere ku un kaminda tòg nan ta mira ku mester di ayuda ei. E ayuda Ku ta mester di seksual e ei, korekto. Pero nan ke bisa be Pa nan trae, pero nan a bisa mi si bo ta porta ser'é, ma laga nan trae porta pa mi rond rondó asina nechi permiti nechi cristian, anto ta tin un gai rincon ta cushiná patras e Benito. Pa bo? No, e ta cushiná p'e mes. E ta duna mi un, no ta cobr'é tampoco, e ta duna mi algo pa e haci uso den cushina. Pero ke mayoria na e temporada si ta come tambe pidi cuminda asina ke? Si, mayoria bia nan ta nan ta pidi cuminda parti pafoya. No den den bar mes. Anto mi ta tin mester hende pa yuda mi traha, ma e Fermina. Mi sa Fermina traha na Kentucky, mi sa ora ke ta traha ainda. Fermina ta yuda mi bende den bar. Candido, Candido ta yuda mi sita den nan wak hende nan komportá nan nechi. Anto tin ora anochi nos tin ku yena bar, anto ora djerason nos ta bai dal un keiro hotel Boneiru. Bo ta bisa e nan ta reclama, casá nan ta reclama. Sí, anto e ora mi a bai na na caminda ta Exito ki hoy en dia, einan ta tin Oogum. Anto Meneer Salomons ta ta director einan. Anto mi a pidi Meneer Salomons ke por a fia mi riba contrato un air condition. Ora e di ku mi tin problema lo mustra air condition, sa e grandinan ku ta kosa ei, pidi nechi permiso atrobe pa kibra parti norte ei. Ora nos a pega e aircondition den dje ta resulta el a bira e prome bar aircondition na Boneiru, Teatro Oranje. Nechi nechi tabata hopi cooperativo den e. Si, pasobra e ta eso cual shentu luna no. Nunca e no a reclama bo cu bo ta Cu cu ke no nunca e subi den reclama. Nunca nunca. El a yuda Nechi a coopera bon, nos a traha e lugar masha bon mes. E ta haya su sèn tur luna e ta bin bin kobra, e ta sèn ta tei pendiente p'e. Bo tin idea kuantu sèn ena ki ta kobra pafó pa nan nan tira un biaha, pa nan pone un manera bruto? Pa nan sali ku hende hòmber? Sí, pa nan bai tira un biaha. Probablemente nan lo ta ta haya nan sèn, pero ami no ta tei pa kont'é pa nan ni mi no ta puntra nan ni nan ta bisa mi. Sí, sí, mi tin idea sí ku tin hende ora ku nan bebe nan kuminsá papia, anto ora bo ta tende di nan boka mes. Ah, mi a sali ku e shon ei, mi a dun'é sinkuenta dòler, florin ku tempu ei, mi a dun'é shen, mi a dun'é 75. Mi diku, por ta nan ta broma dimas tambe, no, ku kere un kos ku otro, pero por ta ta bèrdat. Tin hende prominente di Boneiru ku tabata bai nan? E, mi ta, awor ku mi sali riba kaya mi ta mira tur, pero ya mi ta bai papia, mi ta bai bisa, mi ta, mi ta, mi ta. Pero sekreto di trabou esei ta? Mi tambe ta desente, no, mi tin pakiko hoy en dia bai, bai, bai divulga nada di nan, pero mi ta mira nan tur dia. E nan ta drenta den e bar mes of pafó nan ta No, no, regla? no, otro manera, ta bai otro manera. Pa Popo nan ta trece nan pa nan of? No, nan mes ta, nan mes ta bin pero ta bai otro manera. Mi por sigui conta bo boy pasobra. No, pero ta historia. Mi sa ke ta historia pero. Pero bo ta menciona nomber di hende nan. No. Bo ta bisa, bo ta informa mi di e modus operandi. Oh ya, go ahead si. Nan ta sali pick up e show bai cune. Nan si ta tin nan lugar nan so nan por paga hotel, nan por paga tur con. Kon klero na Boneiru, pastor e tempu E tempu ei pastor, e pastornan ta bon, pero despues ku hendenan ta hiba redu pa pastor, anto e pastor ta bai djadumingu riba preekstoel kuminsá zunda, grita ku mi ta daña pueblo, daña kiko, daña kon ei. Ami ni wòri ku pastor yo, sigui nos a sigui dal bai, pasobra ku bo bai trae pastor bo ta bira loko. Pero bo a lanta den un kas katóliko, bo ka tur gradanan ki ta Sí, pero despues ku mi a sinti mi komprendé ku Catolicismo no ta malu, pero e ta un, e ta, e ta manera 80% engaño si. So awo, awo ki mi ta rezando Bijbel, mas pió pa mi mira e caminda ke ta. Tin diferente de buki mi ta reza, bo ta comprende manera Papa Pio diesdos ei a mata hopi hende. I el a yuda Hitler nei pisa. Pero ya, ken mi por, ken mi ta pa disidí? Nos ta kombersando awe den nos programa Herencia ku Dufi Martijn. E topiko awe ta prostitushon. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Awe nos invitado den e programa Herencia ta Dufi Martijn. Mi amigonan ta hende masha straño. Dufi ki ta un amigo mi personal di mi. Mi gusta kombersa kuné i mi ta gab'é tambe televidente ora ku e tin un memoria no. Mi a bis'é Dufi wak pa bo muri. Pasobra Hopi biaha ta serka dje e ta bai pa buska kosnan di antes. Bon memoria ku tin Dufi. Inkreibel ku no menshoná bo edat. Pasobra No, mi ta mucha bo yòn. kabei ta pretu pretu pero ta pasobra bo por haña un produkto pa hasi nan blanku. Korekto. Nunka mi bo por haña e produkto. Nunka mi ta kana buska. Ni chinesnan di mas sofistiká nan no tine. Dufi ku gobièrnu mes, bon, Netsje aki ta den gobièrnu e tempu ei, nan ta tin Bon, e problema. tempu ei ta tin un problema ku eigenlijk nos ta ta kontra Partido Demokrat. Nos ta bon ku Netsje, pero nos ta kontra Partido Demokrat. Pasobra Partido Demokrat a sinta asina tantu tempu kaba, no direktamente kontra esun di Boneiru, sino mas bien kontra esun di Kòrsou, pasobra nos nos ta salí di Partido Radikal. Tito Plata, Bruchi Jan a mes ta yuda nos. Tito Plata ta un guy ku ta kasá ku mi ruman muhé mas grandi. Enton nan ta riba lista huntu ku Dòkter De Castro, Frank De Castro, ku Max De Castro, ke esei nan, Vic Coco. Nan ta den Partido Radikal. Asta Frank De Castro a, no, Max De Castro a drenta den Konseho Insular di Kòrsou. Pero ora el a ripará ku hopi papiamentu ku kiko tin anto e ta hende negoshi, el a bula afó. Ma na Boneiru mes, ya, Nesje ta ta den gobierno. Korekto. Mi ta kere ku e kohones ku nan ta bai straño e tempu ei, pasobra Nesje lo. Pero na e tempu ei Partido Demokrata tin asina tantu poder tambe ku eigenlijk bo por bisa e ta tin poder te ku e hendenan ta tin manera miedu. Pero den e tempu ei, aña seis ocho, Ta tin stranhero nan soltero ku ta bin Boneiru kaba pasobra mi komo di koe mas bin ora bo pek a bin bo ta mira desaroyo pero e tempo ei. Ta tin ta basta hende Kòrsou. No nan ta traha. Basta hende Kòrsou a bin nan ta koba no nan ta koba ku e tema mi kuenta ku ta ku piki ku skòp. Ta tin hotel Sorobon tambe ku nan ta traha no. Si ta e hotel Sorobon ku Ton Abraham defuntu a start kuné. Despues ku nan e buraku ku ta kaba nunka e nan stòp. Si, ta tin. Korekto. Nan, si, ta tin hopi hende straño ku mi ta mira ta bini aden. Anto, despues a start e sistema di ku, ya, hendenan nan por sinta bebe serbes henter anochi, ni nada. Anto ora nan ta bebe, nan ta bebe brandy, osea brandy ku Debrot a manda, anto e brandy nan ta haye den kelki chikí bebe. P'esei nan ta dal e, wanta basta rato, despues bolbe dal un atrobe. Pero e mucha muhé tambe ta bebe? Sí, nan ta, nan ta bebe, nan ta wanta bon bo sa. Sí. Ta bebe, anto e chubòks. De bròta bin un biaha Boneiru, el a trese par di disko pa mi ku kola na un par di sèn, mi a kumpra disko tambe, mi sa hinka den. Anto e di ku mi tende ki mi chòmber. Mi ta habri ku el a habri jukebox di ku mi ta stèl di tal manera ku bo ta laga e shon ei, pasobra de bròta tin eksperensia na Aruba kaba den San Nicolas den ku hende ku e muchanan ei ku tur e kos ei di ku mi ta ora bo yega seis ora tardi ei his'é habié asi chak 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 chak. Dal tur e rancheranan ku tur hende ta gusta tende i ku kone i kla. Zòrg pa e damsnan ei kita florin ku djes plaka ku yo tin fe hende nan tira den chubòks nan nan tin kos. Su sèn ta drenta tir'é changalan bai basha abou den fondo di chubòks. Pero e hende ta rabia pasobra tur su kanshon ta kanta henter anochi. Sea Aceves Mejias ku Antonio Aguilar. Antonio ku Por amor a mi madre era kibra. Esun nan ta pidi mas? Si, nan ta, e no sa buta nan toka. Yo e no ta pidi nada, nan ta druk si riba e kona ei pero pa spek en bone. Kiko den berdad tu mi sa ku na bo na bo na negoshi ei, e bo di Oranje Bar mes bo bo hende nomber bo pre? Si. O kiko ta berdad? Nunka mi pidi vergunning bo sa pa e bar. No? No. Mot gewoon drei bai Oranje Bar, yega habri lugar drei. Ta kere ku permiti nechi le ta ta mi mes por konta bo. Imagina bo. Pero wak, e tin tin biaha ta bisa si e muhé ku ta den e den mundo ei, nan ta nan ta yega no no nan ta bisa bisa bartender sa ku lo pasa pidi un brandy, enton nan tambe pidi un bebida nan ta masha kolé pa nan. Si no, esaki nan ta e kolé, esaki nan ta bebe coca cola. Coca cola, ah nan ta. Esaki nan ta, no, nan ta bebe e brandy si, pero nan ta bo ta kibra un tiki ku coca cola pa nan por wanta henter anochi. Anto nan ta e train si, esei si yama train nan, pasobra mi a siña koe na otro kaminda. Ku ora ke e sabinan ku ta bini di Kòrsou se pone riba nan ta timido. Tin bia sabinan ta bini di Kòrsou, ke purba, ke purba loke e muhé ta bebe ku kos ei. Nan ta bini e muhé ta stak, dal e mesa benta bou kibra su kos. Tur tur kelki ku serbes tur kos ta basha bou kibra, Fermina ta bini ku su mòp, ku su kiko, ku su basora, ku su kòp, saka tur kos limpia tur kos. E muhé ta rabia ku e hòmber, e hòmber ta kai na rudia pidi despensa ku yen kos, nunka mas e ta mishi ku niun kelki. Tur loke ta hasi paga loke mester paga. Rodolfo, mi ta mi ta pidi bo bisa nòmber pasobra esei ta kontra étika, pero tin hende ku ta bin fast i tin hende ku ta gasta tur asei den nan. Ta tin hende ku ta bin fast, ta tin hende ku ta bin kasi tur anochi si, hopi fast. Nan ta gasta basta sèn, pero no ku mi ta bisa ku ami no sa den nan kartera kuantu sèn nan tin ku a gasta. Pero loke si mi sa di algun prominente ku si ta bini den e bentana kaminda ku nan ta drumi, ta habri nan e yalusí, tira nan envelòp aden, ta kai den un kai sigá. Esei si mi sa. Mi konosé dos tres di nan ku ta esei nan ta ta hasi. E nan prominente den komunidat. Sí. Hopi prominente. Ayer a sosodé ku e hendenan di Bonaire en e hòmber ta kasa ku e muhénan aki. Bo sa un dia ku mi yega bini ku mi trese Carlita, anto Charles Regales tambe ta un de binidó den bar pero masha ferfelu mes, pero ku su ferfelu hei te mi ta laga wem fugitivo ei. Dominé un tiki. So wenta un bon brazo ku mi. E ta drenta sali den nan digo yo no por hasi un bochinche. Ora ke nan hasi ferfet ta kibra nan kop pafó i dilanti di Shamel Snack ei. Ta tin wende nan. Ai sosode ku ta tin problema den pafó i bringamentu. Ma tur kasi tur dia tin bringamentu ei fo. Tur dia Jos. Pakiko nan ta bringa mi bo bisa bo. Pero e ora mi ta sera e porta na lock. Entonces despues cos a placa nos ta abri atrobe. Polis ta bien nan tambe pa Ta polis ta bien nan tambe cu tur cos pero no ta nos falta. No ta falta di bar esey ta nan cu nan. Si pero si bar no ta tin e problema ey. Esey mi por bisa bo ay si. Mi ta mira dufi gusto pa ne lora saca bo curpa for di cos. No directamente, no directamente pero Un ta tur kos ku pasa bou ta ta falta di nos tampoco. Komo famia mester aseptá e kos? Bo rumannan, Bo sa, mi no bo puntra famia nan, mi no, prominente por ta mi no, mi no puntra nan nunka. Kada ken Bo mama ta sa si? biba nan bida, si mi mama ta sa si, pero mi mama tampoco, mi ta Bo sa keda bo rust. nunka? Nunka, mi digo nan, mi ta soltero, mi ta, mi ta, mi ta dal bai manera mi ta soltero, ya. Despues ku mi a kasa si mi a pari ku. Apesar e ku a para, apesar di kon el a para, nos a bai, nos ta ta kampañá ku Bruchi Janga tambe kontra demokratnan. Anto e damsnan ke un hopi ròl den elekshon akel entonces, ta tur urna di tur partido ta ta hiba koi bebe ku koi kome pa hende. Anto ora a mi sponsor Bruchi Janga sin di mester bis'é tampoko no. Ta kumpra pan ku kiko laga hende nan drecha ku kone lemonada. Anto e damsnan aki ta yuda na urnanan, para na urna parti kopi hendenan ku bin vota ku kiko ku kone ei. Mira bunita ku nan ta ei pasobra nan por kai. Si, bo ta. Anto asina ei nos a yuda ku elekshon ku Bruchian nos a gana elekshon. Anto dia nos a gana elekshon, so bo sa ken ta bin hopi serka mi tambe? Nita. Anto Raimundo Saleh ta gezaghebber. Anto e ta yama bisa, anto ora nan ta tuma e auto. Nita ta tuma e auto ke sa, ku nos ta kore keiru. E auto ke sa? Si, nos ta bai para na Oranje Bar, na na Rincon ya, na Marino Purier ei. Yega para e auto e sa riba acera, baha, ke sa ku minister bo ta no. Dal nos beta ku no kone ei, ora bini nos a par'é na Oranje Bar, ta sa den hanchi kaminda. Sa kore parada den auto. Sa, sa, te kuando ko auto e sa ta, auto e sa un auto normal. Pero e mundo ta permití e hopi asina. Ya, ya, ken permití tin ku keda sin hasi nada pasobra ta asina e wega ta bai ta minister bo tin den auto. Mas alto ku sa heba. Ya, sa ho si minister, mucho mas. Anto ora nos a gana elekshon ku Bruchi Yanga, ta tin dos gai mas, bo sa te we, mi no por karda nan nomber. So Bruchi Yanga na Antriol el a menta nos tur nomber caminda cu el a delega e dos hendenan hunto cu mi pa nos a bay na e prome reunion pa a lanta ser. Mi por corda riba e 21 trapi cu nan ta bisa riba ey nan e reunion ta ta cu pata pata hende Corsou cu Ruben den enton nos a bin lanta ser. Paso dia nos a gana gana cu Bruchi Yanga ta aki ta e unico caminda cu Democrata perde. Democrata perde na Boneiru. El a stroba ku demokrat no por a traha gobièrnu mas. Anto ora a surgi Ernesto Petrona komo informador PPA di Aruba, el a bin Boneiru pa bin negoshá. Oke, nan sa ku abo ta un di firmantenan di akuerdo di Kralendijk. Si, eso nos a negoshá na Hotel Bonaire. Tur kos bai masha bunita. Joe Frans, Jose Frans ta huntu ku nos, Fabri Sili. Asina e kos a bai. Pero e riba e. Anto na e ora si, na e despues di e kosnan ei, a bin resultá ku mundu a kuminsá habri bista ku no por sigui mas ku e sistema di barkunan manera Prins de Nederlanden, e barkunan ta karga den bodega. Pasobra ta tin masha ladronisia na tur waf rònt mundu. Na Kòrsou mes bo ta mira nan ta lora barika nan sa hiba na Orito na otro banda e bai warda. Saki paña ku sapato ku kos nan ta koe, anto yu hende por para, yu hende di riba waf, anto ora e kos a bira un desòrdu. Anto ora na Bremen, na Alemania ta tin un konferensha kon nan ta bai reorganisá henter e sistema ei, anto por bin un kuenta di konteiner. Anto ora e Boneiru ta tin mester un representante. Anto Nita yama mi, e di ku mi, bo sa kiko? Mi ta papia ku Bruchi Janga, mira ku bo ke bai pa representá Boneiru. Digo, no mi ni problema. Mi digo, ta bai ku Codet ku dos otro guy Kòrsou mas nos ta tres kuater. Tempu e Constellation ta bula, tin kuater motor ni. Ta bai New York prome, anto di New York bai Amsterdam. Anto ora ei, ya, ami mester ta algu pa mi por bai tòg. No skibi e pamfleta ku kiko ku kon ei. Ora ei, Nita di ku mi, nombra bo mes Sekretario General di Trahadónan di Haf di Boneiru. Un bon idea, mi bai kumpra un sega papir, bai laga tur e piskadónan ku a traha riba wafnan ei tur firma, dan stèmpel, mi a bira sekretario di trahadónan di haf. Te wei ñoe no por baha mi. Oh, e negoshi mes, e ora ei a. Anto ora ami bai Hulanda mi a laga e negoshi den man di Candido, Popo, Papachi Soliano nan aki. Pero ya. Bo dor ku ami no ta tei, anto e hendenan tambe slow. Ora ku e hendenan slow, otro hendenan kuminsá tuma over. E hendenan ta bini, pero nan ta bai keda otro kaminda ku kon ei te ku e dominikanonan kuminsá plama riba Boneiru. Pero ken drenta e merkado e ora ei? Diferente hende. Diferente hende drenta. Tempu e Aris den ainda ta leu fekoi. Mauricio mes ta un hendenan ku a kuminsá kuné ku ta tin un par ta bai keda serka dje. Na Altagracia bar ei toko, toko Altagracia bar einan. Ora ami a eigenlijk bo bisa mi a kuminsá sali for e negoshi. So mi a bai bai Bremen na Alemania. Eigenlijk mi ta kere bin bek pero ya mi di mi ta bin tòg. Pero mi no tuma e negoshi over. Over se camino, se camino. Mi a sere ku kon ei e chubòks bo sa mi ta kòrda mas. Mi a bende si. Mi a bende chubox. E freezer ke kone tur ta di nechi nan a keda kune. Benito si a keda ke kushina parti patras ei. E dia mi a sali fe negoshi. Ora mi a yega Kòrsou ku mi a konosé mi kasá, ku hoy en dia ta defuntu, ora ei mi a lie pa mi lego mai tur e kone. Si ora mi ta respetá mi señora si, anto awe en dia mi yunan tambe. Bo tin problema ku prostitushon awor aki ku bo tin yu muhé? Bon, mi kon bai ke men ku prostitushon? Ke men ku bo konsenshi? No. Mi ta bisa Julio, mi tata bisa mi tene kina no, prome ku bo buska un señora kasa kuné, kore mundu. Bo kore mundu? Ko amo kore mundu manera na mi antoho. Si. Si, na mi antoho mi a kore mundu pa mi por a keda kasá ku e señora ku mi a kasa kuné no. Bo a siña tur kos. Tur, tur mal ehèmpel di triki di bida mi sa. E tempu ei ta tin control medico di e dama ei? No, no tin nada pasobra e damanan ei no ta drenta como prostitucion. Nan ta drenta, nan ta drenta, nan ta drenta como como turista, anto rei ya, bo no por obliga tur turista ni un por saca nan fe un bar, fe un negoshi cu nan ta. Tabatin e tempu ei. Pero e hende mes supuestamente lo ta cuida nan curpa. Si, pasobra por e ta tin malesanan venerico. Tur con ei ta existi tur tempu. Sífilis. Ku gonorrea. Tur e kos ta eksistí. Na por ta na Boneiru tambe, na Kòrsou sigur. Riba nan mes, nan ta bai kontrolá nan dòkter? No, por ta ora nan bai San Domingo, por ta ora nan bai San Domingo bèk nan ta bai nan dòkter bai kontrolá, pero aki nan no ta kere. Nan lo ta kuida nan kurpo si no. Bon, Reon kaba ta ku ami ta kòrda por ehèmpel ta Miramar, esei bo no na Boneiru mas, banda di waf aki, mi sa Remi Ta tin Remi, pero Remi Oshé ta, segun mi ta, e ta, e ta, no, e ta biba parti pariba kaminda. Entonces ta tin un bar si banda di kaminda Yomi Marchena ta biba. Si, si. Si, e ta tin un bar, pero mi ta, pero mi no ta, mi ta kòrda nan ku e dams ei. Dia den programa di radio tu e yama, bisa ku ta tin dams ei, no? Ah ya, por ta. Por ta, ami no a keda hopi tempu den programa, dos aña so mi ta kere. Ma trae, ma koe te sèn a gana mi kere kampaña bruchi yama. No da pa gana hopi sèn si. Mi gana, mi gana mi basta bon sèn. Pero mi ke hopi nan mi den kampaña bruchi yama, ni mi eksigi bruchi yama nada tampoko. Tin bia mi ta impreshon ku bonerianonan ta hopi, nan tin hopi interes den tipo di negoshonan. Ki bo wak na Aruba ta tin Papa Sigar, ta tin Buchi's Bar. Mi ta tin un primo tambe, Herbert Dirks tambe ta tin Anke Me Cuesta La Vida. Anke Me Cuesta, Bar. Primo di ki banda? Primo di banda di mi mama no. Ma su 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 mama ta. Ta ruman di mi mama. Ruman di mama. Si, a muri, casá cu Jose Dirks. Ta un comerciante grandi di San Nicolas. Ta straño no, cu mente boneriano den un negoshi asina aki na Aruba. Ami ami conoce tres sigur. Si. Awor cu bo ta bisa Correcto. ami ta cuater ahi. Anto pa colmo sigur mi e e e village ahi ta di di Jose Dirks ta ta. Anto Jul Nieuw ei ta kasá ku Lola, Lola ta yu di Just, di otro mama. Anto nan a tuma e koi over, pero village ta privá, e ta ketu bai segun mi di di famia Dirksen aki. Ki bo ta pensa awendia Dolfi di prostitushon? Wak, prostitushon, prostitushon ta eksistí fet despues di Adan ku Eva, paso pasobra si ta Adan ku Eva a traha dos yu hòmber, anto kon por ta Ku tin hende na mundu pasobra dos hòmber no por traha yu. Esei ta prostitushon, esei ta incest. Mi sa ku ta incest, hòmber ku hòmber mi sa. Despues mi ke Adam ku Eva mester a tin mas hende tòg, mas yu. Anto yu nei mester a biba ku otro pa nan a traha mas hende. Bo komprende? Pero prostitushon pa ami ta ora bo ta kasá desentemente ku bo señora òf ku bo esposo. Anto bosonan dos ta kòrta ora e otro. Ke men di ora ora bo un tin un tin un motibu pa ki rason lo bo tin ku hasié ku bo señora òf ku bo hòmber. Ke men di esei pa mi ta prostitushon. Pero nèt ora ku bo a kaba ku bo a sali di e negoshi aña shete un shete dos ta bini e aktividatnan pa konstruí boka. Korekto. Masha hopi hende hòmber ta bini tur isla di Karibe, di Kòrsou, di Korekto. Ami Aruba. ta foka abo si. Bo ta foka abo. Mi ta foka. Mi bai Kòrsou, si tem mi kuminsa siña bula avion tambe. Bo ta ku e tempu e gobernantenan a atendé asuntu ki bon? Pues na na pariba ya na na kos na na Hilltop kon e lugar? Hilltop, Hilltop. Awa aya nan nan ta bai buta e kos, mi ta kòrda Nita mes ta ta trase e kos pa yuda nan pa buta e kos pero di un manera o otro e kos kai den otro, pa ki rason mi por bisa boi. Kòrda pastor Alcivar a protestá kontra. Por ta no nan lo protestá pero mi mi ta bin Boneiru hopi. Pero awendia ya ta otro no, mi kai bo Hulanda mi tene Aris Felix papia na radio. Aris a bin wene por ta un sistema mucho mas moderno awor, kese awor dor ku Aris ta pega awor ke bendita coronavirus ei, ami mes a bisa boy den e programa di radio. Ami ta haña mester bai Hulanda buska makamba trese no dikon ta miedo nan tin trese makamba bin traha den e lugares. Si, e mes a bisa mi ke ta haña un petishon. Awel nan mester bino. Awel pasashi nan ta sake, nan ta sake. Markano, ta bini Polonia. Bo tende papia, si bo ta sake e pasashi, bo ta sake. Si un pasashi ku tur ta kosta di karo. No, no nesesariamente bo ta kere ku nos mester konsentrá den e region aki, ku e kolombiano, No, venezolano, no. ku dominikano. Bo bai buska na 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 Hulanda bo ta haña masha hopi italiano, ta bunita hende. Ami a kanda den tur e lugarnan i mira kopa mi sa. Anto tin yema kama. Suma papia tambe. Oh, aki nan na manera di reserva ku makama, bo makama nan na Hulanda di seis aña atra. Masha hopi. Suma papia ku un. Hasta skola nan ta bai dek oi. Suma papia ku un un entrevista ku hende na Kòrsou, e ta bisa mi ku na Campo Alegre ta tin haitiano na un sierto momento. Haitiano? Si. Mi sa weta Eh, ta por ta. Ami ami un hende ku ku mi deal bunita kuné den Campo Alegre ta ta un italiano ku mi ta tin mucha masha bunita mucha muhé. Ta den Campo, ora bo yega den bario Campo shen un nèt ebou. Nunca mas mi ta lubida. Campo Alegre ki di ki aña mas o menos nos a papia ku nan a kuminsá? Campo den tempo di Doktoor ku Wancho Evers ei, anto ku Hugo Bakhuis. Mi ta tempo ei a parse ku Hugo Bakhuis ta ta masha prominente pa bai riba lista, pero e ta un hende medio kontroversial tambe no. Anto ora ei pa e no bai riba lista nan ofrece e contract ei. El a dicidi tuma e vergunning ei, anto ora e start ke Campo Alegre. Asina a na spliká mi. Ta. Asina Dufi, asina Maria, esaki ta un di e kapitulonan apart na bo bida. Sí, mi a trae pa mi ni nada di Problema ku duel mi ku mi a hasiel ni nada ni. Bo nase di nobo bo haña bo den negoshi lo bo hasi atrobe. Ku lo mi pens'é un bia si promé. Lo mi pens'é si pasobra e edat ku mi tin aki mi ta kere ku mi ta kai den e kone mas. Danki Dufi. Mi sa ku ke trae algu mas dilanti riba e. No, mi ta kaba bon. Boy a pidi mi pa bin pa entrevista, mi ta bin ku un so mi tin nada di skonde. Pa historia. Tin nada di skonde. So despues di mi morto otro lo sigui. Despues di Arie stop otro ta sigui. So e e kestion di e damsnan, so mi ta yama nan dams, awendia nan ta yama nan tragomeisjes. Nan lo sigui ta ei tur tempu mundu. No aki so, rond mundu nan ta tur kaminda. Solamente tin kaminda ku gobièrnu ta permitiele, pero gobièrnu no ta permitiele habri manera Colombia. Na Colombia bo kanda riba kualke siudat ku bo ke bo no mira unu. Pero riba kaya nan ta duna bo un karchi si bai na e direkshon ke bo tin subi un trapi bai ariba patras nan bo ta haña nan. Nos a kombersá awe den nos programa Herencia ku Dufi Martijn. Awe ku un tópiko tin bia konsiderá komo tabú, kontroversial, delikado, pero ta kos ku bo mester papia riba. Nos a papia tokante prostitushon na Boneiru. Sigur aña seis, ocho, seis, nuebe, tempu ku Dufi tabata den e negoshi aki.